Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I am Officer Kani. Aijja óilde 25 tarík May 2026. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán perecanir hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán Bangladecór muhajir refugee kemfor mazé zin Rohingya koume bosabas gorédde asé, tarár torfóttun Bangladecór sorkarore request gorédde zibá janab Hafez Ataullah asé, híbare de asé ziyól hánattún házir gorí dibolla, rehái gorí dibolla buliyaré inor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Bormar bútore ziyán Setting Tower asé, híyanor mazé military councilor torfóttun boro boro bum ókkol hámla gorónor zoriya, boro boro átiyar ókkol estemal gorónor zoriya beca beci de asé bagi party ókkolor mote hín hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé military torfóttun hawai hámla gorónor zoriya din bodin de asé civilian ókkolor, awam public ókkolor moot de asé, hínolla buliyaré military birudde din bodin Mog ókkolor torfóttun awaz ókkol tular mazé fura duniyare de asé bisar diyar mazé asé. Toi hás gorí de asé military councilor torfóttun Setting Tower ziyán asé, híyanore de asé plane loi aibá de, jet plane ókkol loi aibá de hámla gorónor zoriya de asé beca beci bagi party ókkol moot óiye hín iyaré military councilor torfóttun leikké de dahá zar. Toi hás gorí military torfóttun dhoilla dhoilla town ókkolor mazé, elaka ókkolor mazé de asé hawai hámla ókkol, boro boro gari loiyaré bum ókkol maronor zoriya de asé beca beci din bodin manúic ókkol nuksan ór, ar de asé manúic ókkolor de asé sai samana malamal ókkol de asé hóti ór hín iyaré de asé Bormar bútottu Mogor media ókkol leikké de dahá zar. Toi hás gorí zalem sorkaror torfóttun yar age zin niki Rohingya koumore zulum goijjíl de asé dórmor uore gorí bade, ehónor thaimor mazé de asé héttinare zobordos gorí Bormar bútore ar de asé Arkanor bútore military torfóttun kessú kessú zagar mazé de asé zulum gorér hín hoódde dahá zar. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore zin mozlum Rohingya koum bosabas gorédde asé, Mongdu, Businar asé de hínor mazé din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun dórmor uore gorí bade de asé zulum gorér hín iyaré de asé Arkanor mozlum Rohingya koumor torfóttun din bodin perecani ocántir sáñte de asé zahir gorí aiyér. Toi hás gorí de asé din bodin zin Mog bagi asé, tará 4-5 bosór foijjonto de asé musolman ókkolore de asé ocánti perecanir sáñte de asé zibon zabon gorábar kessú maa boinín de asé Bangladecór zobinor mazé de asé dawai goríbolla, elaj goríbolla buliyaré zaite saigíl de híndilla maa boinín tin zonore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun gereftar goijjé hoódde dahá zar. Mog bagir torfóttun ejazot loi bade yó Mongduttun ejazot no loi hín iyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun dóri bade beca beci thiañ foicá ókkol gunari loi hín iyaré de asé Arkanor Mongdur bútottun de asé kessú report ókkol lami aiccé de dahá zar. Toi hás gorí de asé din bodin de asé Mog bagi ókkolor torfóttun manúic ókkolore misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagai bade din bodin de asé ocánti perecani rakíbolla buliyaré kucíc gorér. Hás gorí ehónor thaimot foijjonto musolman ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla dhoilla plan ókkol gorí bade de asé ze zulum ottacár gorér. Hás gorí Allah pake musolman ókkolore Arkanor zobinor bútore zedún mozlum koum ókkol asé, Mog bagir ducmoni battún de asé, zalem ókkolottún de asé Allah pake hefazot gorouk. Ar de asé ehón foijjonto ze kessú añárar obuz báiyain de zin niki Mog bagi ókkolor sáñt de asé, Mog bagi ókkolor fúañti bade musolman ókkolore toklif ocánti rakíbolla kucíc gorédde asé, Allah pake de asé fottí zonore de asé hedayet nosib gorouk. Fottí Rohingya koum ettefak de ettehad ói faribólla Allah de asé fottí zonore sóiyi buz foida gorouk. Toi aró de asé zin niki Bangladecór muhajir refugee kemfor mazé Rohingya koum asé, tarár torfóttun zibá janab Hafez Ataullah asé, zibá Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla Arkanor zobinor mazé lamba thaim foijjonto mehénnot kucíc gorí accíl de, héndilla manúic íbare Bangladecór sorkaror torfóttun dóriyaré lamba thaim foijjonto ziyól hánar mazé rakí diyé de, híyanolla buliyaré Rohingya koumor torfóttun Bangladecór sorkarore request ókkol aroz gorédde, íbare de asé rehái gorí dibolla, ziyól hánattú hálas gorí dibolla buliyaré. Toi hás gorí de asé Rohingya koume hoódde, zibá niki Arkanor zobinor mazé maa boiníndor bodol loibolla, Rohingya koumor gór bari, madrasa, mosjid furai di félai de hínor bodol loibolla buliyaré lamba thaim foijjonto ham gorí zar. Ehón foijjonto híbare zin niki sáñti ókkol asé, tarár torfóttun kucíc mehénnot gorí zar. Toi hás gorí de asé Bangladecór sorkarore añára onurod gorír, zibá sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinolla ham goijjé de asé, Rohingya koumor hókolla mehénnot goijjé de asé, híbare de asé rehái gorí diba buli, ziyól hánattún hálas gorí diba buli acá gorí. Allah pake Bangladecór sorkaror dilor mazé hedayet nosib gorouk. Toi hás gorí Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla ehón foijjonto ze báiyain kucíc mehénnot gorér Arkan Rohingya Salvation Army, toi zibá janab Hafez Ataullah sáb asé, híbar toiyari de asé jamaat, híba de asé aij foijjonto Arkanor zobinor mazé kayem asé mozlum koumor hókolla buliyaré. Toi oinno oinno partir báiyain de yó ARSA r dóilla gorí mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Fottí uggwá Rohingya koumor guruf ókkolore, parti ókkolore din bodin dawot diya mazé asé ARSA r torfóttun. Bekkún ettefak óiyaré, platform ekkánor mazé aiyaré, ettefak de ettehad óiyaré, Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla, Arkanor zobinor mazé Islamore kayem goríbolla, Arkanor zobinot zaiyóre lorai goríbolla, ducmon ókkol loi de asé fight goríbolla buliyóre bekkúnore de asé din bodin dawot diyar mazé asé. Allah pake oinno oinno partir báindireyó ARSAr fúañti óiyore, yáto ektelafor zoriya ARSAr fúañti ói no failleyó oinno oinno zagattún ze zinti fare híntin ARSA ye zendilla gorí Mog bagi ókkolore, ducmon ókkolore hótom gorér, oinno oinno partir báindireyó, oinno oinno gurufór báindireyó de asé hótom gorí faribó buli añára acá gorí. Te ARSAr báindire de asé ehón Arkanor zobinor mazé ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún de asé Allah pake zitai raikké. Oinno oinno partir báindireyó zodi ARSAr dóilla gorí sóiyi sóiyi ham gorédde óile tarareyó de asé zitai rakíbolla bekkúne de asé Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ehón foijjonto musolman ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun zulum gorér, ar Bormar bútore militarir kobzar bútore zedún musolman ókkol asé tarare de asé militarir torfóttun zulum gorér, dormor uore gorí baade. Te añára zodi ehón foijjonto ektelaf loi fori tákidde óile, ettefak ói no faridde óile, añárattún de asé endilla ocánti perecanir sáñte zibon zabon gorá foribó niyóre Rohingya koumor ulamaye kerame deba sinta goredde manúic ókkolor torfóttun din bodin hoiyóre aiyér. Allah pake fottíggua Rohingya koumore ze zeçé asé bekkúnore ettefak ar ettehad ói faribólla, Rohingya koum bekkún bái bái boni táki faribólla de asé Allah ye toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.